imagen de la Virgen vaya al centro, por favor, con las otras imágenes al centro de la nave central de la Catedral Basílica. Y los violines acompañan esta peregrinación. El ritmo del villachico con nuestras palmas. ¡Que viva el Señor del Milagro! ¡Que viva! ¡Que viva la Virgen del Milagro! ¡Que viva! Fuerte el aplauso para estos hermanos de Tartagal, peregrinos de la Virgen de la Peña. Vamos a ir ahora haciendo un momentito de silencio